pargonsi nami. Songon i ma nang di hamuna raja ni hulahula nami. Nunga tung dipaboa ni alaman hamu sian hami pamoruonmuna. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Gabe ma, gabe ma jala horas. Gabe ma angkup ni na horas. Martamba ma baringin, mandangka ma tutu jabijabi. Horas ma hita tutu saluhutna tu baringin, ditumpahi Amanta Debata Mulajadi. Hariara tutu badana, hariara do rantingna. Las ni roha ni hulahulana, mariaia tongtong saluhutna, raja ni boru, suangsuang ni bere, nang ibeberena. Nunga pe tutu, nunga sahat hita di pogu ni alamanta. Jumolo ma tutu di anak dohot parumaen, taboan tu bagasta, asa anggiat jumolo tapasahat sipir ni tondi tu anak dohot parumaenta. Apapun ceritana, dusta itu. Sampai seluruh nang melihat kekurangan, tapi dia masih kelebihannya. Begitu juga permainannya. Jadi keluarga nami mau yang pakai, keluarga ni Guntur. Las roha nami menyambut Tuhan Maria. Pos roha nami. Singkat, jual mona. Sebut sangap, sebut tua di hami, tapi mau keluarga ni kepala ni Kuebi. Horas ma i saluhutna, botima. Pir ma pongki ma, dolo baru parsarotan. Pir ma tondimuna, luju-luju ma rangka roha. Horas. Nah, horas.